Y esta tradición popular también, ¿sí?, nos convoca como barrio. Estamos juntos alrededor del fuego. Así que vamos a dar un aplauso por esta reunión, esta participación, este espacio de encuentro. Esto no es una fogata cualquiera de un campamento, ¿sí? Este fuego representa la luz, representa lo bueno, representa todas nuestras intenciones que ahora vamos a pedir, ¿sí? Por eso le voy a pasar la palabra al padre Pancho, que nos acompaña acá, para que haga una bendición. ¿Qué tal? Buenas noches. Este fuego es intencional, ¿no? Sí, intencional. ¿Buenas intenciones o malas? Bueno, damos aplausos por las buenas intenciones, un aplauso fuerte. Vamos a poner la mano así, con todas las buenas intenciones para que Dios bendiga este fuego y podamos quemar todo aquello que es malo, mala intención del corazón, que tanto daño nos hace en nuestra sociedad. Te pedimos, Señor, que tu palabra nos bendiga en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Bueno, otro aplauso. Agradecemos a los bomberos que están acá presentes acompañándonos, previniendo cualquier cosa, así que le damos un aplauso también, que nos permiten hacer esta fiesta. Bueno, que esto también represente un símbolo de unión, que nos convoque, que siempre estemos juntos, que frente a las dificultades podamos reunirnos como barrio, como instituciones. Lo que pasa es que le pusieron botella y le están encerrando. ¡La vida! ¡Tatín! ¡Acá tenés fuego para terminar los chorizos! Ahí está, mirá, querida, mirá.